is Mr. Stiofán Seoighe, efficacht plan a tango who he hoigach agus hurve Katie le Caribbean the Golet and Louis Nomarshin, agus Balam Lirgus Hort, we been you, Iremshi Nahoige, agus and Siley in our Gounter Gailtachta, agus Erhids Gondolhon Keen, agus Nadutlon, Awan and Leonard Grids, Ibris, Naremshi Shop, Mar Effigy plan a tango. The support to her marine solish we madulish a Gounter, agus Mino Meg, Hachumer, Cowell Mido, even Froshish plan a tango de agus and Cohigs Raha. Madulish and Wailge, Marhanga Pubbel, Marhanga Baile, Agus Marhanga Skolia Homa, Agus Mardort May Lergus Irriganter, Agus Bogome Ryan Shin, Le Lord Finobertar Bonan, Lerin Pliantanus, Narem Shisha, Ramshi Idrihangelte, Mardort Marcus, Agus Ramshi Atar Mar Wonfloche, Gunfroshish Plan Latanga, Gukinte. Marekashib, Erin Ler Skolshaw, Cantor Farshing Tuchi Gailtochte, Sa Duchi Hyogo, Agus Turvikedi, Ahinen on Nom, Egonde Nagarleve, O Huogodin Tra, Egonde Wio. Tan cheantar scuidsamach ó cheantrachaí gaeltachta eile, agus is é an taon le Mr. Plan a Latanga a freisnaíonn teorna chuconda, agus mar ghailibh caithme a bheith ancúramach agus meadáil trasna teorainn sin go háirithe le linn séisiúr na peile, ach chuir tar fáil sa rúm a gúnaí ag an dé bhio. Bíonn rinn tua teagmháile ag na pobal éagsúla in nuacha teoigeach lena chéile nó lena chéilí mar a deir an muintir na háite, an mám chun na múna an chlách reach agus an áirthe, ach ní honan an scéal Gustaru Lorenchi, it's our public who he yogh, Agus Mito Hurvikedi, Kagan Yinamudir of the Guni le Himochti Plana Latanga, Peshkele, and Dahiv, a Hortle Hale, North Faterlin. Tiruch on Kinanestad Raha, Ohiv Nahibrede, Agus Nagail Gede, Tamahin, Emonibre, Ovi Beltana Fiche Fiche, Agus Tamat Filaher, Emlian the Kuig, Guflan, Shakmiana, Kermud Tuslablin Shere Gade, Logavina Nola Grodogan, Marzol Rip, Gulturm is Hovli, and the Marshin Guflan Raha Faka. Leriu in nain or a fiche fiche, Gorhonic medu beog kuik van gade reinra and limister o fiche shedig, akor laidu a honic erlin the gaintari lehu lagailge, beaches gor laidu nis lua vian, na maravi idun ablint fiche heinig agus fiche shedig. Agus der stach samach is ravi le dinna gul gailge akub, le quid wadi fashud and weave go laurin shid and sanga, marekashib go gohanwa nuguma. Turishkiu gor 3 chaska 3 kaintor lehu lagailge, tos a limister, agus stach samach or nikhid. Nigate quig dinne, and we have Gurkainsori, Shachtanula, no Ocod of a Gail Gate. So Skins will cannot bunchloch lauds or comish, Lefekolts and figurine chin, after no Marta Plate, Le Couple Lanus and Dulan at our own, no Kainsori Gniwacha, real to Gailge, Hohu. So Turskol Erangailge Marhanga, Tilig, a Hortizori, a Glosh to Wirragon Small Agree, Er Son Hishmore in a Gailtocht and Fiki Fiki Hain, Turishki grow Shaskahain Tilach Leposh to Fuyochtig, a Lower Gail Golehul, Tiva Mogun Horse Edgish. Agus an figure sin mar lua sarcha bunny statistiki dain or a fich shedig, agus bam de sule thirty nu sunri nua sna shachtani a mach roan. Ach, reish reint ahra an sha, is toch a gulcha ro lua, so froshish plan la tanga tri hele, let sunthur, suntusoch balach wan nu balachele, immerter statistiki cani achdula an dain or of, agus mar lua maite in ye, tog gear hale, tide a colly achdul homale, falamach came fog, will rudisha a tarlu, agus scalte a walu, orini. I gant a gulun gwe an reilge maser halag mar hanga baile ta taach der le e baint eis a gore sedachis agus ta oberwara siul ag skolani an chanter le rin plianti an uus o hid na gailge te. Tri nianra kuig one skol agus gha ir one skol ata si chanter agus na bon skolani agus na hir one skolani e leig in ye ahantas a wanta maach mar skolani gailtachte. Kuig a do paas ta frastel nien rin chanter le gha troch a hox na bon skolani agus keid chaska shacht sa da ir one skol. Agus fekin winter na hoite gwil fiaus moor taka chumas gwilge na ngasur si chanter agus maid gwilge a chlishters na skolini agus master go hoitul gwil gluno go chaintzuri oga chumasocha gwilge a tachon kien ach gwil takiach di bresha wohab agus un adishmohori darnu chan a gwilge laadru na mask mar hanga hoshilta agus baile. Ni moore raw freshen gwil dutlon wore riv skolini in chanter fwi marawanan se le haspedeenra agus le haspetail yoga. I gos gul ríde ar a mám mar hampla marach gur bíad páistí as an Úcrán atá a fanacht ar a teach dóite a dhéanan sús tromlach na nálti fach an scolim mhéil dúnta. Ach, tá sé seo a chur brú mór ar an ghaelge mar hanga tagaisc agus mar hanga láirthas a scol héin. Tá an cás áulí ar a gloch vrach, a bhí ar tí múntor a chailúnt go dí gur airil leis a scol, tailach le cúigur gasúr a bhealach i gigantar an ura agus i digi a kiasa ar hach átúl ar sun an sailig ar fa bíana. Tá na hivrchas adá írwan scol titsi le rins bíanta, agus thorlinn sé sách minic farir go rannaíonn gasúr si cheantar
nu adishmohori beder imochtani in a bunskole agus frastali in a skolani mora berle thiv mogan limister imalian roba krishnanawari nu in akin marhampla na hagriachti smu ata is in a frastal eranoigus a chanter na crave who he hoigo go hold his cult or yerin a was shachtoni ball for yacht mina dig dishege agus an dachlob CLG ni parik agus turvikati Kate Shachto Shachball, Marekish Fuisha Ta Chlorine Leniv Parik, Rochedla Turvikedi, Agsbini Machti, Okodzaha Ele Tarlu, Irinibli in the Homa Ata, Nuavian Ziriche, Eranoige, in a mass Ta County Achtriachte in Onadezach Chapel Nagapel, Chapach Nagapel, Felichon Naloche, Durvikedi, Agus Campasauri, Horhalt Nova, Egornamuna. Nilinchen a couple of sample go can all be in the pre-vagriachti of Interfrasil Eranoige. Cion go mór aimene ar blantanga, nu a lúthar sa blantanga ta aine, ná go nhéthi normalú ar laort na gaelge a mask dín ioga. Tá bárta lúthar sa flan a wana le bunú agus áwanú chlubin ioige, imoch dí gan oige, polisach a gaelge bheith grúpi átúle uil bantaka bleis an oige, agus takiachtí a churafáil go hailig agus go hishmóri. Filime ar mwinta sa ar bál, ach dín amadíruachta gúni dzeisina agus takiachtí fáulama, agus útaad zabreise a churafáil gan oige agus go hailig, agus mar chuid go sin bí muid a coibrú le cuistí le grúpi le scolaní mar éiciseb chun cospóirí comúnta pleanála le tanga a aithint agus a bhaint amach. Tá an túfás, well, ní gá dom é seo thrá sa siúmra seo, ach tá an túfás réimsí agus bearta sa na pleanála le tanga mar sóldaíh, agus tá sé seo ráite am hana a beidir go bhfiú ar áríist. Is iomaí capaín a chaitheann an teificeach pleanála le tanga agus éan ó í i mbun oibre. Ní mór dit a bheith i d'bhainisteoir, contasóir, áisitheoir, aistritheoir, puinte teagmhála, teagascóir, oifigigh forbair a pobal, oifigigh margaíocht agus poiblíochta, sangólaí, sochangólaí, sícólaí, ní léon sríon le hoil gnéithecht na hoibre, agus nílam a ghabhá sin ar bhealach dúltach, tá sé dúshlánach, ach bíonn sé tainmheach uaireanta, chuid is mó go ná bíonn sé tainmheach chomh. É sin ráite tá go leor nach féidir le hoifigigh pleanála teanga a bháin nó beirt i gás ní áirithe tionchar a imirtéir. Chuige sin an chorchaige tá aine inar gceantar féin agus tá mé cinnta go n-éon tócaid go mo choleachaí leis an freisin, duine mo díreacht a bheith praiticiúil agus muid i mbun oibre agus acuaní a chur ar fáil gan phobal a imreoidh tionchar ar bheáin agus ar chleachtas teanga. Agus nílam a tagairt go hacuaní muinithe nó airige do bháin anseo, tá mé a caint faoi hacuaní praiticiúla, tacaíochtaí praiticiúla, saanúlas, cuairla a chur ar dhaoine a bheith labhairt le daoine agus mar sin de. Agus tá sé tochtach go mo gnéan na co-oibrithe lárnach inar go d'oibre, ní bháin ar le bheith láitiúla ach le heagraíochtaí náisiúnta gaeltachta agus gaeilge chomá a bhfuil sanchúram agus sanúlas acu i réimsí na hoige agus an teaghlaigh. So just báile man is cúpla sampla a thuairt riamh gan dul chun cín atá dinta an le rinn blianta anús na réimsí seo, so tá mé chun ceir a bhairt nó ceir a thogra nó ceir a réimse a phlé, agus a gás trí cín acu is a tógá nó a tarings ar réimsí atá láidir sa cheantar hanahéin atámuid is a banta leas is mú agus is féidirlinn as na háisiúnaí agus na buntáistí átúla atá ar fáil dúin. Agus siad gur bailach éfachtach é sin chun sonchorní suntasí a imirt ar an óige agus ar teaghlaigh sa cháise agus ar nachmaní tuaranta féin a úsáid ar bhealach cílhar. Sampla is se an ceathrú tugann sin a bhfuil gaiú go maith leis gon choibhrú éfachtach le heagraíocht réalteachta eile. I gceantar mar dúirt mé go bhfuil an réilge réasúnta lag mar hanga baile agus teaghlaigh tá tácht ar le a baint leis a gcóras oideachais chun deisianaí luachar a sealbhaithe teanga a chur ar fáil gan óige. Feictear dúine gur bailach éfachtach é an co-oibriú le scolaní chun dul i bhfeidhm ar an óige agus ar shaolaí le gcas ar scoile agus chun deisianaí is tacaíochtaí breise a chur ar fáil thuaib. Tá an t-árim go bhfuil córas mac cumarsáide agus co-oibrithe curtha bhfeidhmeáin sa cheantar leis na bunscolaní agus na hiarbhain scolaní ar fad. Ag leibhéal na hiarbhain scolaíochta reachtála muid seisiún feasachta le dáiltaí iarbhain scoile leis a bleanáil teanga agus na haimeanna atá inúthaíomh na gaeilge de a leagan amach le go mbeidh siad ar an rólas faoin róla tacha féin sa phróiseis. Chuir muid mianú ar fáil go ghaltaí idirblianna tuairt faoi chúrsaí teag agus cáilíocht aithanta a bhaint amach sa gaeilge agus chuir muid ceardlainna nó caintúirí ar fáil nuair is féidirlinn nó má thagan éilimh gá leithéid óna scolaní í tain. Agus go ginráilta bí muid a tacú leo ó thaobh imeachtaí breise gaeilge. Leithéidí an lá gairme a d'eagraí FG pleanála teanga na gaile bheith tús na bíonn seo caite go bhfeáin scolaní gaeltachta. Agus tá muid ag olbhú chomá faoi láthair scéim scoláireachtaí tríú leibhéil atá ar bun hanahéin in LPT in áirithe do ghaltaí iarbhain scoile a bhaint sa tuairt faoi chúrsa gaeilge ar an oldscoil.
Is ócha gur tachiast gun chinál céine, chur mud ar fáil go háaltaí bunscoil a dtíobh ceard na breise í chaintóirí agus mar sinte, agus tá gairí go hanmháil inar scéim drámaíochta le muoinú chur ar fáil an dáisiúr drámaíochta le dul isteach, snuscoil ní chun ceard le drámaíochta a reachtáil leis na gasúr agus dráma a chur chun stáitte chumá. Agus i dtaca le réimsí an tsaíligh de faoi mar bhaineann sé leis a gcóras oideachais, tá gairí go maith leis na rangana gaeilge agus na seisiún chóra a chur mud ar fáil go phobal an LPT agus is tuismitheoirí scoile iad cuidmhaith an drám a bhíonn a freastal ar na rangana sin. Mar a dúirt mé d'éirí leis na scolaí ar fad sa cheantar aitheantas mar scolaí gaeltachta a bhaint amach agus bhí deis am mar a bhí ag mo choléachaithe castáil leis na cigarí agus idir cuairt chuig na scolaí chun tácht na hoibre atá ar bun ag na scolaí sa cheantar a chur in úl le léirú bhfuil si go rusíad a sásamh an critéir a bhain leis a tachiocht a thuairt gon phróiseas planlatanga áitiúil. Sílim go gcuireann an tachiocht agus an comhoibre seo le meon d'airfach agus bród i measc na nátaí scoile agus sócha le go bhfeicice siad go luach agus tácht a bhain leis a tanga agus leis an stád a scaolteachta atá ag a scoil agus ag a gceantar. Buntáiste mór eile dúin go háitiúil inar go d'oibre ná an tradaisiún láidir ceol agus ealaíneas in Uachtaí Seoighe agus i dTuairbhí Céadaí, agus chur an tugraíos na réimsí seo breis spásaní sóisialta gúsáid na Gaeilge ar fáil gnóige. Tá mula mór tilsa ag a gréibh áitiúil gon choáltas a thug raon bliantóthain gur an Gaeilge a bháin a bheith imeachtaí gnóige. I réon dul leis na scolaí, feicin muintir na háite an tionchar d'airfach atá ag seo ar chumas agus ar bheon na ngasúr atá páirteach sa choáltas i dtíobh na Gaeilge de. Agus ar réon dul lenar go d'oibre leis na scolaí, bealach éifeachtach dúine do le bhaimear an óige go háirithe grúpa mar seo a bhfuil cumas agus meon d'airfach acu bileine tanga hanahéin an comhoibre seo leis a gcóitas chun tuile deisianaí agus spásaní úsáidte gon Gaeilge taobh amuigh an siomaranga d'arnú a chur ar fáil. Chuir muid tachiocht agus muoinú ar fáil go cheardan na breise ceol le ceoltóirí agus ealaíontóirí aitheanta gaeltachta a tarraingt chomá ar acuaní ealaíon na gaeltachta agus mola mór tuilte ag ealaíon na gaeltachta as an obair atá ar siúil acu leis an óige sna ceantar gaeltachta ar fud na tíre. Agus tuilte mo díreacht a gcónaí go mbeadh baol óga an choáltais páirteach nó ranpháirteach in imeachtaí áitiúil a Gaeilge íchinti airneáin, imeachtaí sóisialta, imeachtaí cultúrtha, seoltaí, clárachaí radio agus mar sin de. Agus tá seo tochtach dar linn le go bheice siad an ról gníomhach atá acu sa phróiseas planlatanga. Tá chur imirt ar bheon is tucha. Scéim eile díreach le lua a dhíríonn ar an óige ná scolaireachtaí a chur mud ar fáil déile cheol na locha i dTuairbhí Céadaí, duine suas le trí chéad duine freastal as chuile chearn gan tír ar a bhéile seo chuile bhliain le freastal rangana ceol, rince, is ealaíne trí bheán na Gaeilge. Chuir mud suas leis a scéim in 2022 agus i mbliana chuir mud scolaireachtaí ar luach 3,400 euro ar fáil go 6,000 gasúr ó 4,000 tsaileach ivrachaí arís mar lua soracha le freastal ar rangana na féile. Rúnim mit cinna gomach an scéim oscailte go ghaltaí mar dúirt mé tá daltaí nó páistí sa cheantar atá freastal ar scolaí taobh amuigh an cheantar. Béid go bhfuil siad ag imirt leis na cumann CLG nó ina maíl gan choáltas, ach rúnim mit cinna gomach an scéim oscailte go ghaltaí atá freastal ar scolaí an LPT a bháin. Le go bhfeicin na gasúr agus na tsaileach go bhfuil luach agus buntáiste soléir breise a baint le stáda scaoilteachta an limistéir. Campi Saure, bana bhfuil leas chomh fada is féidirlín as áis luachar áitiúil eile atá ann sa cheantar sin ionad oideachais agus oiliúna cheapach na gcapall nó Petersburg mar a thugtar ar go háitiúil ar bhairche chun deisiúnaí breise úsáid a Gaeilge a chur ar fáil gan óige. Rith 2021 ní ra aon cheann go champi éagsúla achtraíochta go mleiscéil agus sport isce an ionad ar fáil in Gaeilge. Ach tar éir a chéile tá muid amón comhoibre le lo agus muid a gcuir a chur leis a méid cuairsaí Gaeilge a chuireann siad ar fáil. Mar aici sib tá gairí go maith leis na campi saoire agus chuir muid muoinú ar fáil chun costas na cuairsaí Gaeilge a chuináil níos ísle ná na cuairsaí chéine a reachtáiltear i Méirle. Arícht cosúil leis na scolaireachtaí go féile cheol na locha tá an muoinú seo ar fáil go haillaigh le gasúr atá freastal ar scolaí an LPT a bháin. Campa a bháin a bhí i gceist na 2021 le dhá champa in aine bliana ó hin. Is sócha go bhféadfaidh mé seo bheith a baint leasa níos fearr as an áis iontach seo agus tá siad an bhaúil agus an oscailte ó thaobh na Gaeilge de, ach bíonn spásna an tuaranta a gúnaí de easca easpa áiseoirí agus Illinois Gaeilge agus is dúthlán é sin in chuile réimse bíoch muid a caint faoi cuairsaí ceol, cuairsaí ealaíne, cuairsaí drámaíochta, cuairsaí sport agus mar sin de is dúthlán mór é sin atá le sáru in ngach pobal gaeltachta agus ngach pobal tuaithe is dócha chomá.
Iréimse an saoilg tá dul chun cín maidnta an i ggóir le tuismór na gaaltachta le cúpla bliana nuas. Roimh sin ní ra tuismór na gaaltachta a feidhmús an LPT ach chun dá grúpa róna ar ar glár oibre i mbliana trí dul amón co-oibrithe agus glár tacaíochta go haoilg a chur i bhfeidhm. Tá i gcéadar go maith leis a glár cuideachta le sé haoilg agus 18 gasúr chlárí arís lua soracha a bheith ag grúpa mochtaí móra le neartaíoine freastalair níl cumar ó mhór ar a Líon taileach sin sé haileach ach bíon ard chaidán ar na himeachtaí agus támuid a feicáil nó chonicmuid agus na himeachtaí a dul aráig go rumuid i gcimar tionchar ar chleachtas teanga na ngasúr agus a tuairt spás go na tuismitheoirí teachla chéile chomh maith. Agus bíon imeachtaí ócáideacha cloiginí ar siúla go na múna mar hampla go thuismitheoirí le gasúr réamhscoile mar aon le himeachtaí breise eile gaeilge ar nús sinima gaeilge agus ceardanna go dhéagóirí. Tacaíochtaí iad seo nachra ar fáil go haoilg sa cheantar roimhe seo, ach dar nó tá dúthlán a bhaint leis an réimse seo go háirithe agus muid a gcuir freastalair haoilí le gaeilge agus ar haoilí ar bheagán nó gan gaeilge ar bhaill leo ar a géad dul síos cur lena go gaeilge agus ar an dara dul síos go mbeadh an ngasúr páirteach in imeachtaí gaeilge. So caithfear dar nó mar dúirt soracha spás na nú tearmann teanga a chur ar fáil go haoilí le gaeilge ach ní mór go mbeadh mún le cosrom agus éifeacht do chéan le tacaíocht a thabhairt go na teaghlaigh eile. Inar gás féin is tromlach suntasach iad na taillig eile sin. Agus leis a tairbhe is fear a bhaint as na tacaíochtaí seo tá an leanúnachas ríthaachtach agus breithann siad go minic mar a higad muid ar fad ar uolach oibre an efigí forbartha agus is cinnte gur dáiscéile amach samach ag bhfuil breis efigí forbartha fostaí ag tuismitheoirí na gaaltachta agus tá súil leanúnach go gcíol sé sin go mbeidh níos mó imeachtaí agus go mbeidh an leanúnachas sin i gceist chomh. Ik heb solus uit wachten in de sideshow. Ik ben blij naar reen. Doelhoorn, zo koppelen soms ook doelhoorn kien, maar doelhoorn kien heeft beter naar niet toetsen blom. Doelhoorn morele, nu doelhoorn, het al roen veel lager naar kerst naar kloppen die oege. Bierges gemolt door kloppen die oege lang reelges of lanzange, dat het zepper en veel lager kloppen die awonu nu awonu ik als niari is gechanter. Rachtalú bunchlub go chas róga i dúr bhagéadaí i ggur le muinteras agus páirthuiú chuthar fáilein chun ébrióge osú séúre in aine seachtainna. Agus bhí sé sinar siúla fre tréimhse idir deire fiche féin agus airach na bliana fiche fiche dó a chunig deire le sinar nachra an tábrióige ar fála hiile. Chunig deire chumáile club ógras a bhí a feimúr a bhhairche in fiche fiche agus hepeir iirechtaí go dtí seo an club a chur ar bun ríist. Go minic fearir bín mar is óirhuiib na clubaní a breithir thuismitheoirí áitiúla ag obair go dteonach agus go dtíagraiseach ina go dáma féin. D'oibrí an comhaintú a bhí i bhfeidhm do bhain club chuir bhicéadaí go maith mar gur laghdaí an taibrí óige an brú a bhíonn saor thuismitheoirí go hondúil ó thaobh olbhacháin agus feithireacht agus mar sin de. Tá múla ann go chuaintí ag an chinál céine chur i bhfeidhm ach tá deocrochtaí mór na annachuid LPT na teachtar oibrithe óige mar nach bhfuil na cineálacha oibre sách tarraingteach chun iad a bheile. Ní fiú an séúir chlig an aine seachtainna ar airigid atá rísanta beag. So mar sin tá géirthá le fís agus straitéis thoir agus chuchaige aontaithe is na páirtaí a leasúra i lí chun na dúthlán móra seo a thú le cinnta bhfuil an freistal céine ó dhéanana ar roiigi na ngéalteachta i ngach limistéir plan na teanga. Bcheart agus tá sé seo ráteigh cúpla duine. Bcheart gomach oibrithe óige le gaeilge fostaí go lánaimseire i ngach LPT le freistal riachtanais na hóige go háitiúil. Dul chun cín atá an cheist mhór a chur muid ar an héana gúnaí ná an bhfuil muid duine aon dul chun cín. Dhéar an haon go puint áirithe tá, tá acuaní deis na úsáide agus fólama agus tacaíochtaí breise ar fáil anois, nachra ar fáil thana haon san LPT. Tá an óige agus an taillig a bhaint leasastab agus tá eisiúlas dearfach feite an ón bobal, maidir le cuid gona bearta a is na tugraí atá pléit am aniu. Tá bunúsán go líonra nua taillí le gaeilge, bíon go leor gona taillí céine a freastal ar na himeachtaí céine agus mar bhil gona grúpaí céine agus is dócha bhfuil sé sin cotsaínta go maith i bobal beag tuaithe ar bith. Tá an chuid is mó gona tugraí a luama inniu díirithe ar an óige, béidir seachas ar haoilg go sonrach, ach tá sé feicéan gur féidir leis na gasúr, tionchar a imirt ar bheon agus ar chleachtas teanga an taillig le tuismitheoirí ag duine iarrachta níos mó leis a teanga i freastal ranganí mar thompla nó ag aithint an luach breise a bhaint le stádas gaaltachta a bheith ag scolaní an gasúr agus ag a gceantar. Mar an beag mar sleamhnán dearnach anois béidir go nguide mé cúpla nóméid a dág orla ina dtí sin. Gur mágat orla. Ach tá tuarann leis an méid gur féidir linn mar OPT na amháin amach na réimse seo le hacmaní tuarnta ama, fórne agus buiséad.
Tá mór agriochtaí a bhfuil sand thuair amach na réimsí seo ach i láthair na thuaire i gcás na áirithe ní tharlaíonn an cumarsáid, ní tharlaíonn co-oibriú na cumarsáid sásúil idir na heagraíochtaí seo lena chéile agus leis na hoifigigh cean agriochtaí agus Cristí Pleanála Teanga. Tá airne na luamhblianta mar thampla fíorthátach chun deis a thuairt dún idir thuálacha luachaire Pleanála Teanga chur a bhfeidhm ar shaoilg le leanaí óga ach tá co-oibriú agus co-pháirtíocht i bhfad níos fearr de dhí chun feidhmiú éifeachtach an phróiseas Pleanála Teanga a chinntiú. In our gant ahain, ta finisha a tastal wen, le masinu kerti yna ar an sunchara imri na barta agus togri eigsula ar chlachtas, comas agus ideolich di tanga na hoiga agus an tailig. Agus dar noni fiu vea kainta a reimsi an tailig gan mor aib na tihiochta a lua. Mar feidr an tailig yoga a chynol si chantar agus a vala godi an chantar tamad a cur ar gadama amu. Tiroch sal greich ni mersin, just bawalam cupro da lua ta barti an gahatul a reimsi na hoiga agus an tailig agus cupro Molla nu kesh na play beidh gwaith mishi da play in a year ardu madalish na reimsi shal sofro shesh plan la tanga. Mar dort me ta ghavlin faakan agus ta togri practicule barti agus madigira tunchar imrit ar noiga agus ar heilig lesh na hakwini torenta ata ar fagun. Ta shi gestan meheloiga a wanu rivier na blina lega mai god na hoiga lis larni in ar gudzaibra agus ta tesha hort ri doiv gom lesh gil rool nis gnevi ar laka sofro shesh. Ta su lan chuma lehendi agus kiard na olish agru go heilig salimishtir. Leis an líon retailach nó an líon retailig le gaeilge atá teach an cíntar ar chéile a láidrú. Agus lua mé an aspa fianaise agus tá sé luat a cúpla úr le cúpla lánuas. Ach tá súlein cuid gan bhearna óla sin a líana trí haid a cáliach dúl íana sa limistair le tailig agus dín ióga. Agus fach súlein gomach cuid gan taita sin gomach mat an anna úsad mar wunús gan na bairtas na réimsí seo sa tréif se amach róin. Agus a cainter an tréif se amach róin, Tá tréimhse cinúnach dar nú roimh bróiseas Pleanála Teanga le cuidmhaith go Pleanála Teanga rathas na limistéir réiltoachta atá chun deiridh. Mar sin tá deis thábhachtach an cinnte a bhfuil straitéis hainchiapa agus cruchaige cóháite gonóige agus go hÉilig na pleanála nua a chuirtear le chéile. Bairte agus tugraí practicule a leagan béim níos fearr ar bhearnaí agus a riachtanais áitiúla agus na dúlgais atá ar na páirtí a leasfar a léigs na réimsí seo a leagan amach go rítholéir. I dtaca leis sin mula practicule amháin rinne oifigigh Pleanála Teanga le rian na gaeltachta agus le húdaráis na gaeltachta in fiche fiche féin ná go mbunóthaí fóram tacaíochta tailig ach i bhíne sé an chaint a thug don lo bhuiiln é beidir go mcheartún an taidalan tacaíochta tailig a thuairte ar bhaile sé nuam agus mar sin de ach gomach ionadaíocht óna heagraíochtaí a lig atá plé le tacaíochtaí go hÉilig agus na nóige. Fach sé mar sprocaí go bhfuarm seo soléiru a dhéanamh ar na dúlgais atá ag gach heagraíocht sa réimse seo Madhu leis a bróiseas Pleanála Teanga sa réaltacht, agus córas ceart cumarsáide, monitóireachta agus tuairiscithe a chur a bhfeidhm. Bliain na níiad de ochiste na n-oifigigh Pleanála Teanga an mula seo a chur faoi bhrád an údarás, agraíodh an chéad cruinniú den óram i miúil na bliain na fiche fiche dó, ach fear ar ní agraíodh cruinniú gan óram ó hin. Céim mhaith a bhacht san óram seo le ról ceanreachta ag roinn na gaeltachta agus údarás na gaeltachta chun cumarsáide éascú ar bhaithe le co-oibriú agus co-ordú ní straitéisí idir na heagraíochtaí i lig atá plé. Le réimsí an tailig agus na hóige. Le go maimud ar fad a taca uile leis a bróiseas Pleanála Teanga sa réaltacht. Tá obair mhór éachtach ar bun ag oifigigh cean agraíochtaí agus Cristí Pleanála Teanga ar fud na tíre agus Pleanála Teanga úlmhianacha á gur i bhfeidhm ar an talla chun tionchar imirt ar chleachtas ar bheon teanga na bobal gaeltachta ní mór tógáil ar an obair sin agus tacú leithí sna blianta amach ruin. Le go maith gachtaine ón mar an uas agus ón mana níos mar a dúirt hana ar báil ag obair a sláve a chéile. Gramagi. Pardon,